Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай Аллара Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысханан айан-сырыы тохтотуллар, туһааннаах биэдэмистибэлэр рейдэлэри саҕалыахтара. Үлэлиир сирдэригэр эчэйиини ылбыт гражданнар специализированнай массыыналарга сайабылыанньа суруйуохтарын сөп. Орто Халыма улууһун Өлөөкө күөлүгэр племенной хаһаайыстыба 1005 сылгылаах, итиэннэ ынах сүөһүнү эмиэ тутар. Халыма сылгытын ууһатар соруктаах сылгы собуотун туһунан сюжеты көрүөхпүт. Нерюнгритааҕы медицина коллеһа Сунтаарга сиэстэрэ идэтигэр 30 киһилээх кууруһу ыытар. Оҕо иитиитигэр улахан оруоллаах Үрүҥ Уолан өрөспүүбүлүкэтээҕи күөн күрэс Нам улууһугар ыытылынна. Өрүстэргэ кыһыҥҥы суолунан айан-сырыы тохтотуллан эрэр. Ол курдук бүгүҥҥэттэн Дьокуускай Аллара Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысханан техникэ сырыыта тохтотуллар. Хатас Павловскай туһаайыытынан тимир көлө уйугун уон туоннаҕа диэри намтаттылар. Манна айан-сырыы муус устар уон сэттис күнүгэр тохтотуллара былааннанар. Кыһыҥҥы суоллар туруктарын күннэтэ кэтииллэр, күн-дьыл туругуттан көрөн бигэргэммит болдьоххо уларыйыы киириэн сөп дииллэр. Арктика оройуоннарыгар транспорт уйуга уон туоннаҕа диэри намтаан турар, сотору Алдан өрүһүнэн айан-сырыы толору тохтуура күүтүллэр. Бүлүү уонна Кэбээйи улуустарыгар сорох учаастактарга массыына сырыыта бобуллан турар. Амма уолга переправабыт 5 тоннаалы грузоподъемнаһа түстэ. Манна уон чыһылаалы үлэлиэҕэ. Бүлүү бөлөх улуустар кэпсии булаха оттон манна 17 чыһылаалы погода туран биэрбитинэн уһатылынна үлэтэ. Манна грузоподъемнаһа эмиэ переправаларга 10 тоннаалы түһэн тураллар. Ол этэргэ бу центральный өттүгэр баар районнарга 15-17 чыһылаатта полностью переправаларбыт зимниктарбыт үлэлэрэ тохтууллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка «Звезда» диэн саҥа амфибия вездеходтары билиһиннэрдилэр. Аныгы техникэлэр хотугу эргимтэҕэ экспедицияҕа тургутуллар, мөлтөх суоллаах-иистээх сиргэ табыгастаахтарын көрдөрдүлэр. Онуоха массыыналар саха чинчийээччилэрэ таҥан оҥорбут тымныыны тулуйар чаастардаахтар. Университекка бэлиэтээбиттэринэн, маннык бииргэ үлэлэһии ХИФУ оҥорон таһаарар компаниялары кытта сибээһин бөҕөргөтөр. Оттон оҥорон таһаарааччылар бэйэлэрэ этэллэринэн, кинилэр техникэлэрэ Арктикаҕа айаны-сырыыны кыһыҥҥы суол суох кэмигэр да тохтоппот. Биһиги кинилэри кытта туох өттүрүллэһэ дьыбыт. Ходовой чааска пыльниктен запчасть бар, ол онно рейнинен оҥорон таһаарабыт. Биһиги лабораториябыт технологии полимерных нанокомпозитов диэн бар. Билигин үчүгэй ити экспедициянан 8 300 километр айаннаан кэллилэр. Бээлэрин үчүгэй баайдык көрдөрдүлэр, үчүгэй туруктаахтарын. Дальше инник же үллэһиниэхпит. Уонна туохпутун кэҥэтэн линия продукции по ходовой части. Үлэлии сылдьан эчэйиини ылбыт гражданнар Арассыыйа социальнай пуондатыгар специализированнай массыыналарга сайабылыанньа суруйуохтарын сөп. Транспорт араас эчэйиилээх дьоҥҥо табыгастаах гына оҥоһуллубут. Ааспыт сылга социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата сэттэ маннык массыынаны биэрбит. Оттон быйыл олохтоох оҥоһуу үс техникэтин биэрэри былаанныыллар. Маннык өйөбүлү туһанарга медико-социальнай экспертизэни ааһан баран, судаарыстыбаны өҥө порталын нөҥүө эбэтэр социальнай пуонда клиентскэй салаатыгар сайабылыанньа суруйуохха сөп. Массыыналар хаһаайын тус уратыттан учуоттана оҥоһуллаллар. Массыына сэттэ сыл устата туһаныллар, ол кэнниттэн саҥаҕа уларытыллар. Онуоха эргэ массыына урукку хаһаайыныгар хаалар. Транспорт туһаныллар кэмигэр социальнай пуонда салаата массыына өрөмүөнүгэр массыына сыанатыттан 30 бырыһыана төлөнөр. Оттук оҕунуох матырыйаалларын сорох ороскуотун уонна ОСАГО полис суумматын 50 бырыһыан уйунар. Орто Халыма улууһун Өлөөкө күөлүгэр тоҕуһуну сылларга Халыма сылгытын ууһатар, үөскэтэр соруктаах сылгы собуота тэриллибитэ. Күн бүгүн племенной хаһаайыстыба 1005 сылгылаах, ону сэргэ манна ынах сүөһүнү эмиэ туталлар. 80 сыллардаахха Саха сирин айылҕатын уратытынан көрөн сылгылары көрүҥнэргэ араарыы үлэтэ саҕаламмыта. Онон аан кэккэ улуустарга сылгы собуоттара тэриллибиттэрэ. Ол түмүгэр 2011 сыллаахха саха сылгытын икки саҥа боруодата итиэннэ икки көрүҥэ баар буолбута. Олортон биирдэстэрэ Халыма сылгыта. Халыма сылгыта диэн туох да атын булкааһыга суох тура Халыматтан эрэ төрүттээх сылгылар. Основной өҥнөрө. Сырдык, сырдык сур уонна маҕан өҥнөөхтөр биһиннэрэ. Зоотехниктар учуонай да үлэлээбит буоланнар племенной хаһаайыстыба буолабыт. Билигин даҕаны сылгыбыт барыта карточкалаах туох. Күһүнүн син хаар бөҕөтө түспүтэ да буоллар, этэҥҥэ сымнаан биэрэн абыраата уонна тымныйбата улаханнык. Бу февраль ыйбыт тымныы буолан ылла кыратык. Аҕыйах кулуннааһын ханна да баар син баар. Билиҥҥи туохпутунан чэһэт бырыһыан ылгыбыт буос ылыахпыт дьэнэриллээхпит. Ити курдук тоҕус сыллардаахха тэриллибит Өлөөкө Күөллээҕи сылгы собуота Орто Халыма улууһугар биир бөдөҥ итиэннэ бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыбанан буолар. Күн бүгүн манна тыһыынчаттан тахса түөрэм туйахтааҕы тэҥэ, кыралыын улаханныын икки сүүсчэкэ туора муостаах кыстыгы этэҥҥэ туораата. Билин аһылыкка тураллар бу биһон икки төбө турар. Убаһа эдэртыйдар кырдьаҕас биэлэр. Бөрө суох истээлэ ньимэһийдээбэтэ хаһылык да үчүгэй быһыылаах. Просто өрт суоҕа куһаҕан. Хаһан ханна да буолларын курдук. Ээ манна олоробут. Кыһыннар аһайыннара манна. Банньык бар, гараж бар, интернет, телевизор. Онно туох наада буолуо Үлэлиэх хара наада буолуо. Онтон сылгы собуотун Сарыал ферматыгар алтынньы ыйга судаарыстыба өйөбүлүнэн тутуллан саҥа хотон үлэҕэ киирбитэ. Онон үлэ усулуобуйата тубуста, хоруҕар муостааҕы да элбэтэргэ кыах баар буолла. Онтон үрүҥ илгэ манна миэстэтигэр соҕотуопкаланан кыһыҥҥы суолунан оройуон киинигэр, нэһилиэктэргэ тиийэр, онтон сайыныгар арыылаан хаһааналлар. Александра Хабытчарова, Орто Халыма. Тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга уонна биирдиилээн ыалларга ынах төрөөн үүт эбиллэн эрэр. Онон үрүҥ илгэни соҕотуопкалыыллар. Холобур, Хатаска уонтан тахса ыал Агафья Черноградская бааһынай хаһаайыстыбатын иһинэн туттарар. Хатас олохтооҕо Николай Осипов үрүҥ илгэни сиидэлээн иһиттэргэ кутан үүтү туттарар пууҥҥа тиэтэйэ саарайа аҕалла. Кини хороҕор муостаахтары күрүөлээн, дьоһуннаахтык тэринэн олорор. Окко-маска кыһалҕаламмакка, сүөһүлэрэ сотору хара сиргэ үктэниэхтэрэ. Уон төбөнү кыстаттым. Онон онтон биэһэ ыанар. Онтон билим бар төрөөн тураллар. 65 ковой литератур субсидиябыт уонна 34 быйыл катавителгени. Хаһаайыстыбалаах ыаллар биир күн өрөөбөккө үлүмнэһэн былырыын 160 туоннаны Дьокуускайдааҕы үүт собуотугар ыыппыттара. Тутаах үлэни Агафья Черноградская сүүрбэччэ сыл дьаһайар тэрийэр уонна иллэрээ сылтан ыла дьылы эргиччи үүтү ылар. Быйыл тохсунньуга тохтуу түһэн баран, олунньуттан сөргүтэн, билигин күн өрүү-өрүү 600 лиитэрэни хомуйан киин куоракка киллэттэрэр. Туох баар требованияларын барытын толоробут. Уонна этээр гынабын бу муоста тутулларынан эҥин биһиэхэ наһаа элбэх уустуктар бааллар. Мэччирэн да суох, оттуур сирбит ыарахан. Ону бу эрдэ ыһылла бу хайдах буолаҕыт диэн бу үлэһиттэргэ тугу эрэ эрдэ планнаан этиэхтэрин наада. Үлэлии сатыыллар туох да ыараханы бу кыһыннары биир да күн өрөөбөккө. Туора муостааҕы иитиэҕиттэн Наталья Нохсорова хойуу үүтү өрүү соҕотуопкалыыр. Бүгүн сарсыарда ыйааһын хараҕар уурбута аҕыс тахса лиитэрэҕэ тэҥнэстэ. Өссө элбэх үрүҥ илгэни үрүйэлии сүүрдүөҕүн ходуһата курааннаан, этэргэ дылы инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан кыстыгы туораан эрэр. Инньэ гынан сүөм түһэн кыһалҕаҕа кыаһылатан сылдьар. Үүппү хаччыта үксэ барыта ол оппутугар уонна ол уотурбаларыгар барар. Аны билигин оппут саҕаланыа. Онно аны ремонт, тыраахтыр ремона, сэлээркэбит сыана, дьэ барыта оннук. Киин куораты кытта ыаллаһа сытар сиргэ урут сүөһү бөҕө маҥыраан оҕуруот аһа үүннэриллэн хата совхоз диэн кэпсээн сурах тарҕанара. Оннук курдук үлэ күөстүү оргуйарын туһугар хаһаайыстыбалаах ыаллар күн ахсын дьирээлэһэллэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Илья Сыромятников, Хатас, Дьокуускай. Честный знак диэн ааттаах маркировкалааһыны өйүүр бастакы киин Дьокуускайга баар буолла. Бу олохтоох урбааны арыаллааһыҥҥа төһүү буолуо, сол курдук систиэмэҕэ регистрацияттан саҕалаан уустук техническэй боппуруостары быһаарыыга тиийэ. Ол курдук биир түннүк ньыматынан урбаанньыт үлэ хаамыытын сааһылыырга үрдүк таһымнаах көмөнү ылыа, маркировка быраабылатын үөрэтиэ. Манна уопуттаах урбаанньыттартан саҕалаан бэйэ дьыалатын аан бастакытын тэринэр дьон эмиэ кэлэн сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Бу иннинэ предпринимателлэргэ диэн специализированный центр эрдэ суоҕа Именно Саха Сирин республикатыгар ким хантан информация билэн, бэйэтэ информация изучайдаан бэйэтин күүһүнэн, кыаҕынан хайаан үлэлиир этилэр. Билигин булантан централизованно барытын биир сиргэ билиэххэ сөп. Вообще уопсайынан предприниматель курдук хайдах буоларга регистрацияланарга, ол кэнниттэн атыыннан эбэтэр производствонан дьарыктанар буоллаҕына бэйэтин оҥорбут товарын маркировкалыырга үөрэт бартын өйдөтөн биэрэбит сиһилии. Нерюнгритааҕы медицина коллеһа Сунтаарга сиэстэрэ идэтигэр 30 киһилээх кууруһу ыытар. Быйыл устудьуоннар үс сыллаах үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлэрин саҕалыахтара. Кинилэргэ анар дэҕэ көмө буолар марафон тэрилиннэ. Үс сыл анараа өттүгэр Сунтаарга Нерюнгритааҕы медицинскэй кыһа эмтиир дьыала үөрэҕин арыйан отучча киһи доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлиир кыахтанна. Үөрэҕи бүтэрээччилэртэн уон биэһэ эрдэттэн сыалланан барыахтаах балыыһаларыгар үлэлиэхтэрэ. Бу үөрэххэ үһүс курс үөрэнэ дьон үһүс сылым үөрэнэ дьон билиҥҥи практикам токку танаҕа практика ааһа Онно то араһаны үлэ барта гынабын, вызовтардан сылдьабын, прием пациентов олоробун, ото целевойбун, целевикпин, онно күүгэ тахтаахпын. Уруккаттан бэйэм баҕарар этим, фельдшерин быраас идэтинэн үөрэниэхпин, аны хатабын Сунтаарга арыллан биһиэхэ возможность биэрэннэр илимнергэ целевойдаахпыт. Исиһиттэн диэбит курдук, тас не как пациент, а уже как медик билэ сатаатым. Билигин практикабын скорайга ааһа сылдьабын, скорайга ордук үчүгэй эбит. Платно үөрэнэр буоламмын үлэбин бэйэм булунуохтаахпын. Бэйэм билэбин. Кинилэргэ уонна эдэр үлэһиттэргэ анаан доруобуйа харыстабылын ааттаах, тутаах үлэһиттэрэ үөрэх, сүбэ-соргу биэрэр сэминээр тэрийдилэр. Манна бастакы көмөнү хайдах оҥороллорун, диагностика сүрүнүн, эмтэнэр киһиэхэ сыһыан туһунан үөрэх буолла. Ону таһынан билиини тургутан квест-оонньуу ыытылынна. Бу ханнык направлениеларга бэйэлэрин үлэлэригэр кэнники болҕомто ууралларын туһунан практически көрдөрөн кэпсээн үөрэх курдук оҥордубут. Бу үөрэх көмөтүнэн улууска доруобуйа харыстабылын орто сүһүөх үлэһиттэрэ төһө эмэ баар буолбуттара кэрэхсэнэр. Наставниктан ананаммын проект курдук оҥоруохха диэн сүбэлэһэн бараммыт бу бүтэрээри сылдьар колледжпыт ити группатын оҕолорун кытары старшай истэлэри именно бу биһи практик орто сүһүөхтэри халайа сылдьар кыргыттарбытын ити түмэммит аҕаламмыт икки өттүттэн көрүһүннэртээммит үлэлэригэр туһалаах буоллун диэн уонна наставничество диэн тугун өйдөөтүннэр диэн профессияларын престижин үрдэттиннэр диэн итинник олоҕураммыт. Бу тэрээһиҥҥэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр анаан бу маннык быыстапка тэрилиннэ. Манна халпыаккалар, дезинфицирующай средстволар, ону кытта антисептиктар бааллар уонна Бу хабыс саҥа веновизор диэн оборудование кэлбитин көрдөрдүлэр. Һэп. Бу буоллаҕына тымырдара көстүбэт дьону тымырдарын буларга аналлаах тэрил буолар. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр хаҥа үктэнэр дьоҥҥо үрдээх үчүгэй туһалаах семинар буолан ааста. Тускуана Горохова, Кабельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн ыытыллыбыт дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн Суорун Омоллоон аатынан судаарыстыбаннай опера уонна балет тыйаатыра хапытаалынай өрөмүөҥҥэ үп-харчы тутта. Тыйаатыр бу сылга 13 мөлүйүөн уонна 2027 сылга 38 мөлүйүөн хааччыйыыны ылла. Быйыл өрөмүөн көрөөччү зонатыгар ыытыллыа, гардеробка, икки этээстээх фойеҕа, туалеттарга саҥардыы былааннанар. Кэлэр сылга үлэһиттэр хосторугар өрөмүөн ыытыллыа. Тыйаатыр урут 2023 сыллаахха Култуура национальнай бырайыак чэрчитинэн өрөмүөннэммитэ. Ол саҕана оҥорон таһаарар сыах саҥардыллыбыта, саҥа оборудование атыылаһыллыбыта. Касса көһөрүллүөҕэ. Кассабыт билигин холобур киирэр аантан ыраах турар. Ону чугаһатан параднай ааммытыгар чугаһатан театр иннитигэр көһөрүөхпүт кассаны. Уонна фойеҕа стойкалар оҥоһуллуохтара, сибэкки атыыланар, сувенирдар атыыланар стойкалара баар буолуоҕа. Театр буфета эмиэ саҥардыллан ис өттүтэ оҥоһуллуоҕа. Эстрада тыйаатыра дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Кыһыл күн испиктээги көрдөрөрү салгыыр. Айымньы сюжетыгар эдэркээн кыыс туллук таас тумустан куотарыгар уот, уу, тыал уонна мас иччилэрин көрсөр. Бэйэтин норуотун төрүт үгэстэрин тутуһан, туллук төрөппүттэрин өрүһүйэр, эрэллээх доҕордонор уонна тапталын көрсөр. Ааспыт сыл сэтинньитигэр бу туруоруу «Золотая маска» театральнай бириэмийэҕэ номинант буолбута. Бу категорияҕа уопсайа Арассыыйа бары тыйаатырыттан 200 сайаапка киирбитэ. Олортон шорт-лиискэ 33 эрэ сүүмэрдэммитэ, ол иһигэр саха испиктээгэ эмиэ. эстрада театрын артыыстара ырыаҕа тойукка анаммыт дьон буолуохтар диэбиттэр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр кыахтарын көрөн, учуоттаан туран оҥоһуллуон наада хас биирдии спектакль хореографията биһи театрбытыгар. Вот ол иһин буоллаҕына кэккэ ыарахаттары көрсүбүппүт. Ол эрэн онтон бука бары артыыстар сүрэхтэртэн кыһаллан тураннар бэйэлэрин профессиональнай хаачыстыбаларын санаан уонна холбоон тураннар кыһаллан туран үҥкүүлэриттэн билигин үҥкүүлүү сылдьаллар. Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка Гаврил Ксенофонтов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Хаҥалас батастара диэн быыстапканан төгүрүк остуол тэрилиннэ. Салгыы Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Бу Хаҥалас батастары быыстапка түмүгүнэн төгүрүк остуолга билиилээх тимир уустара, кыраайы үөрэтээччилэр, нэһилиэктэртэн түмэл үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Быыстапка дьон-сэргэ ортотугар киэҥ сэҥээриини ылбыта. Бу выставка улахан интэриэһи тарта уонна ити үөрэтэр уолаттар, археологтар, уустар бары бэйэлэрин санааларын эттилэр. Биллэн турар, маны биһиги салгыы сайыннарыахтаахпыт. Выставкалар бары тохтоон хаалбаппыт. Аныгыскыга биһиги бу Хаҥаласка баар үҥүүлэри мунньаммыт выставка оҥоруохпут. Хаҥалас сиригэр археологтар саамай былыргы интэриэһинэй булумньулары, батастары, быһахтары булан тураллар. Археологический материал көрдөрүнэн үрдээх бу баай уонна үрдээх маны хайдыылаах тимир уһаар культуралаах уопсай туох буолар хир буолар бу ол курдук ону туоһулуур ити ол бас көмүүлэргэ өтөхтөргө көстөр тимир оҥоһуктар буолаллар холобур ол курдук эр киһи уоһэттиис орто үйэтинээҥи уоһэттиис уонахсыс үйэлэргэ холобур эр киһи көбүүтүгэр эбэһэтинэ туох батас эбэтэр батыйа уурбутуйун буолааччылар. Абыйтан төрүттээх тимир ууһа Алексей Климовскай археологтары кытта хаһыыларга сылдьан батастары быһахтары үөрэтэр. Кини бэрт сонун иһитиннэриилэри оҥордо. Бу Андрей Савин диэн чинчийээччи этэринэн бу маннааҕа туустар иҥин бу маннык тимир тоҥоһуктарыгар сороҕор бэлиэ тоҥороллор этибит били сахаларга наар бу маннык кэрдиистээх буолар батыйаларыгар батастарга эҥин Эркээни хочотугар ат быраан, истээх быраан сиригэр былыргы кыһыларга сэрии муоһуттан кыһыллан оҥоһуллубут дуобат Дович фигурата көстөн турар. Бу дуобат фигуралара үйэлэри уҥуордаан тиийэн кэлбиттэр. Үрдүк тимири баһылаабыт эрэ буолбакка, биир дьиктитинэн буолла бүгүн бу акалар дуобатчыттар эбиттэр. Ону хороҕун мин эмиэ өйдөөн хаалбыппын. Кинилэр дуобаттара диэн буолар этэ талахтан быһасталааннар, быһанан бысталааннар ачаахтаах дуобат диэн фигуралары оҥороллор уонна биир өттүттэн уһуктаан хорообуска диэн эмиэ ааттааннар утарыта туруортаан биир дуобат дуобатынан буоллаҕа онон курдук оонньууллар этилэр. Сахабыт сирин уустарын таһыма былыр-былыргыттан билиҥҥи кэмҥэ дылы үрдээн өссө сайдан кэллэҕэ. Ону билиҥҥи тимир уустара толорутук дагасты сылдьаллар. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Оруобуна икки сыллааҕыта Буойун киин филиала Саха сиригэр арыллыбыта. Бу кэм устата 400-тэн тахса үөрэнээччи уонна устудьуон байыаннай-тактическай бэлэмнэниини куурустарын аастылар. Арассыыйа мин устуоруйам түмэлгэ киин үлэтин сырдатар үс быыстапка арылынна. Экспозициялары таһынан оҕолорго интерактивнай маастар-кылаастар ыытылыннылар. Манна инструктордар медицина бастакы көмөтүн оҥорууга, пилота суох көтөр аппараты салайыыга уонна электроннай тииргэ ытыыга сатабылларын үллэһиннилэр. Оҕолорбут спордунан дьарыктаналлар, араас көрүҥнэринэн. Холобур, былырыын биһи кыыспыт Михайлова Люба эти «Путь воина» сборныйга кыттыбыт кыыспыт мастер спорта по многоборью тугун квалификациятын спортивной квалификациятын ылбыта быйыл эмиэ күрэхтэһиилэргэ кыттан бастакы миэстэ иһин буолбута оннук элбэх курсааннарбыт спортивнай көрүҥнэргэ көхтөөхтүк кытталлар уонна ситиһиилэрдээхтэр. Анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгин биир бастыҥ ыччата Иннокентий Барашков сырдык кэриэһигэр кини күн күбэй ийэтэ Анна Дмитриевна Барашкова Хоһуун буойун диэн ахтыы кинигэни бэчээттэтэн таһаарда. Кинигэ сүрэхтэниитигэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Соторутааҕыта анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут хорсунун иһин уордьан кавалера, бойобуой туйгуннарын иһин, бойобуой сомоҕолоһууну бөҕөргөтүү иһин, байыаннай килбиэнин иһин, онтон да атын мэтээллэрдээх Арыылаах нэһилиэгин ыччата Иннокентий Барашковка анаммыт Хоһуун буойун кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэни Иннокентий Иванович ийэтэ Анна Дмитриевна ахтыы хомуйан оҕотугар анаабыт хоһооннорун киллэрэн таҥан таһаарда. Кини үс сыл сылдьарын тухары ити курдук кэтэһэр киһи санаата сылын аайы киирэн иһэр буоллаа диэн эмиэ кэрдиис-кэрдиис бастакыттан уларыйан атын-атын буолан иһэр. Онтон бүтэһигэр онтон ити тиһэх хоһооннор эмиэ курус хоһооннор эмиэ бааллар. Уонна үйэтитиэххэйин диэн бар дьоҥҥо оттон бу бу хоһооннорум барыта тус бэйэм буолбатах барыта бары ийэлэр ааттарыттан суруйабын ээ. Иннокентий Барашков 2022 сыл от ыйыгар анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн туруммутун, Ийэ дойдутун көмүскэлигэр сырдык тыына быстыбытын туһунан ийэтин, бииргэ төрөөбүттэрин, аймахтарын, иитээччитин, учууталларын, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит оҕолорун, доҕотторун, бойобуой табаарыстарын, рота командирын ахтыылара түмүллэн киирбиттэр. Манна Иннокентий тапталлаах кэргэнэ Сахалена Валерьевна оҕолоро, биир дойдулаахтара, чугас дьоно кэлэн кини туһунан ахтан истиҥ тылларын анаатылар. Кини мин аан маҥнай көрөрбөр наһаа сымнаҕас сирэйдээх, куруук мичээрдии сылдьар, кыҥначчы туттан баран мичээрдии сылдьар уол этэ. Уонна кылаас аҥара алталаах, аҥара сэттэлээх этэ. Ону кини буоллаҕына оҕолорго барытыгар наар көмөлөһөр, наар кинилэри көрөр, истэр, эппиэтинэстээх курдук бастыгыттаһананар этэ. Оскуолаҕа бу кылааска кэлэн кытта кини детсадтан оттон бары бэйэлэрин билсэр оҕолор, ол иһин лидердэрэ буолара биллэр этэ. Кини бу кылааска лидер уонна учуутал уҥа илиитэ этэ. Бу курдук Ийэ дойду чиэһин көмүскүү олохторун толук уурбут хорсун буойуттар ааттарын үйэтитиигэ улууска, нэһилиэктэргэ тустаах үлэ ыытыллар. Кинилэр сырдык ааттара өрүүтүн кэнчээри ыччакка үтүө холобур буола туруоҕа. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Зарница 2-0 бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай-патриотическай оонньуу ыытылынна. Бу күрэххэ орто уонна улахан сүһүөх үөрэнээччилэригэр тактическай оонньуулар, уустук условияҕа тыыннаах хаалыы, ону таһынан байыаннай корреспонденнар, штурмовиктар, хамандыырдар, сапердар уонна ситимниттэр күрэхтэһиилэрэ тэрилиннэ. Иккис күн этэрээттэр күүс-уох, байыаннай-политическай, строевой хаамыыга уонна ытыыга күрэхтэстилэр. Түмүккэ бастакы миэстэни Георгий Артемьев аатынан Аллараа Бэстээх оскуолатын «Факел» хамаандата, иккиһи Тыыллыма оскуолатын хамаандата уонна үһүс миэстэни Майа орто оскуолатын «Беркут» хамаандата ылары ситистилэр. Тэмээ Хаҥалас улууһа бу военно-патриотическай иитээһиҥҥэ диэххэ уонна военно-патриотическай күрэхтэргэ бэйэтэ эмиэ туспа үгэстэрдээхпит бэйэбит. Ол курдук биһи ахсыс, онус класстарбытыгар сыллата улахан сбордары ыытабыт, хоннору ыытаммыт. Кэнники сылларга оҕолорбут бу манна бэлэмнэрэ, таһымнара үрдээн иһэр уонна киһи аһаамай үөрэрэ диэн бу кэнчээри ыччаты күннэтэ иитэ, үөрэтэ, такайа сылдьар биһиги оскуолаларбыт военруктарын таһымнара үрдээн иһэр. Остуол тенниһигэр 14-үгэр диэри саастаах оҕолорго Уһук Илиҥҥэ бастыыр иһин күрэхтэһии Дьокуускайга саҕаланна. Манна Бурятияттан, Забайкальскай кыраайтан, Амур уобалаһыттан, Сахалинтан, Камчаткаттан, Хабаровскай кыраайтан уонна Саха сириттэн барыта сүүстэн тахса спортсмен күөн көрсөр. Турнирга оҕолор тус уонна хамаанданан киирсиилэргэ бастыҥы быһаарсыахтара, матчтар баартыйаҕа үстүү-түөртүү кыайыыга диэри ыытыллаллар. Күрэхтэһии муус устар сүүрбэһис күнүгэр түмүктэниэ. Бу күн Арассыйаҕа бастыыр иһин турнирга кыттар спортсменнар ааттара биллиэ. Амурскай области кириспиппит үс биир хоттубут. Бастакы очкону биһи ылбыппыт. Иккис очкону Амурдар ылбыттара. Остуол тиэниһэ сүрдээх үчүгэйдик сайдан иһэр. Иккис тыынын ылла диэххэ, биһиги оҕо спордун сайдарыгар улахан үлэни ыытабыт. Оннуттан бу үлэни ыытарбытыгар федерацияларбытыгар, спонсордарбытыгар, тренердарбытыгар, судьяларбытыгар улахан махталбытын тиэрдиэхпит. Оҕо иитиитигэр улахан оруоллаах Үрүҥ Уолан өрөспүүбүлүкэтээҕи күөн күрэс Нам улууһугар ыытылынна. Спорду өрө туппут уолаттар Түбэ нэһилиэгэр муһуннулар. Ньургуяна Романова кэпсиир. Оҕо спордун историятыгар улахан укулааты уурбут Үрүҥ Уолан күрэх маҥнайгы түөрэҕэ Түбэ нэһилиэгэр түспүтэ. Онтон ыла ситимин быспакка үгүс бөҕө, быһый уоланнары иитэн таһаарда. Бу күрэҕи тэрийэн саҕалаабыт киһинэн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Түбэ орто оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлээбит Петр Попов буолар. Бу күрэхтэр Элбэх спортсмен чыпчаал ыланнар үрдүк таһымҥа российскай, международнай, республиканскай, улуустар күрэхтэргэ призердар буоланнар билиҥҥээҥҥи дылы биһиги Сахабыт сирин куруутун инники дьиэки илдьэ сылдьалларыттан биһиги үөрэбит. Ити курдук Үрүҥ Уолан күрэхтэн бэйэтин кэмигэр Дыгын оонньууларын чаҕылхай бөҕөстөрө иитиллэн тахсыбыттара. Петр Петрович саҕалаабыт үлэтин билигин оҕолоро, биир дойдулаахтара сылын аайы тэрийэн ыыталлар. Петр Петрович бу күрэҕи тэрийэрин хаҕана бу эбэһэ чемпионнары эрэ иитии диэн буолбакка эрэ эт-хаан эрэтинэн буолбакка эрэ өй-санаа өттүнэн эмиэ иитиигэ элбэх болҕомто уурбут буолуохтаах. Бу культура, дьоҥҥо сыһыан, бэйэ-бэйэҕэ сыһыан, спортивнай бу дисциплинаҕа иһин оттон осенен киһини олус бэрээдэктиир сааһылыыр көрүҥ. Талааннаах тренер сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт күрэххэ араас улуустан 25 ыччат кэллэ. Эгил-тэгил тэтиэнэх уолаттар саха төрүт оонньуутун биэс көрүҥэр кииристилэр. Үс куобах, тутум эргиир, хапсаҕай, мас тардыһыы, оҕунан ытыы. Түмүккэ оҕо многоборьетын муҥутуур кыайыылааҕынан Горнайтан Артур Вензель таҕыста. Успехым мас тардыһыы мас тардыһыынан дьарыктаммытым быйыл бэһис сыла буолла. Утарсааччылар элбэхтэр. Күүстээхтэр. Күүстээхтэр. Тренербэр махтаныам этэ Соловьев Александр Павловичка. Кини бар диэбэтэҕэ буоллар манна кыайыы кэлиэ суох этэ. Сыһыаран эттэххэ, инники өттүгэр ыытыллыбыт өбүгэ оонньууларын тарҕатыыга уонна умсугутууга туһуламмыт күрэхтэн дойду инники кэскиллэрэ тахсан спорт историятыгар ситиһиилэри аҕалбыттара. Биһи күрэхтэһиибиттэн элбэх үчүгэй үрдүк таһымнаах спортсменнар такааччылар, ол иһин куруутун бу эдэр уолаттары наар көрө сылдьабыт. Уонна оттон күрэхтэһии кэнниттэн даҕаны наар билсэбит, сибээскэ сылдьабыт уонна оттон үрдүк таһымҥа таххалларын кэтээн көрөбүт. Хас биирдии күрэххэ кыайыылаахтар тахсан сыаналаах бириистэри туттулар. Саха норуотун күүһүн-күдэҕин, өйүн-санаатын чаҕылхайдык кэрэһэлиир оҕо многоборьетын күрэҕэр кэлэр да өттүгэр атын улуус уоланнарын күүтэллэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.